mevsim nedeniyle ve havaların da dengesiz gitmesi sonucu üst solunum yolu enfeksiyonları ve boğaz enfeksiyonları artmış durumda. Halktan çok sayıda başvuru ve reçete geliyor bu konuda. Ancak ilaçların karşılanmasında sorunlar yaşanmakta eczanelerimizde. Öksürük şurupları başta olmak üzere birçok ilaçtaki yokluklar halen devam etmekte. İlaçların euro bazında fiyatları kararname uyarınca bir miktar düzenlenmesine rağmen burada piyasadaki gerçek enflasyonun çok altında bir veri ile bu düzenleme yapıldığı için sanıyorum firmalara yetmiyor. Maliyeti kurtarmadığı için de birçok firma üretimi kısmış ya da tamamen durdurmuş durumda. Eczanelerden talep edilen ilaçlar 10, 20, 30 adet istendiğinde bir adet, iki adet tevzi şeklinde gelebiliyor. Örneğin bir öksürük şurubunu baz alırsak bir yıl önceki fiyatına göre bu yıl şu an itibariyle %52 oranında bir zam almış durumda. Fakat piyasadaki gerçek enflasyon ve maliyetler bunun çok çok ötesinde olduğu için burada konunun tıkandığını düşünüyorum.